Hai, hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, so untuk hari ni kita akan tengok berkenaan public relation di dalam pengurusan acara. $405 and Libby. $410. There are the four bids. The actual retail price is... So, public relation ni kalau korang yang tak pernah dengar, public relation ni dia adalah yang menghubungkan antara acara kita dengan orang luar. Tak kisahlah sama ada orang luar itu VIP ataupun orang luar itu artis atau orang luar itu pembeli tiket, audience. Dia yang menghubungkan antara acara kita dan orang luar daripada acara. Okey, so yang pertama sekali kita akan tengok konten yang akan dibincangkan. Yang pertama adalah definisi apa itu public relation. Yang kedua adalah objektif kepada public relation. Yang ketiga adalah role sebagai public relation ataupun tugas-tugas sebagai public relation. Dan yang terakhir, challenges kepada public relation di dalam pengurusan acara. Alright. So yang pertama sekali adalah definition. Secara umumnya, public relation ni sama ada dia promote ataupun dia protect sebuah organisasi ataupun sebuah acara punya credibility, ataupun dia protect sebuah acara punya kekurangan ataupun acara itu punya kelemahan. So untuk tak nak bagi orang luar nampak yang acara kita ni banyak sangat lag, banyak sangat kelemahan. Kau sekolah tak? Kau SRP lepas tak? Dan tentunya semua acara itu ada kelemahan. Tapi tugas public relation ni adalah untuk backup ataupun untuk cover image sesebuah acara supaya tak nampak teruk di mata orang luar. Kenapa tak nak nampak teruk? Sebab contoh kalau nampak kita pengurusan ke, nampak kita punya event tu terlalu mahal ke, so orang tak nak datang, orang tak nak beli. Tengok artis tu macam artis lama, artis tak terkenal, orang tak nak datang. Inilah tugas-tugas public relation untuk kita yakinkan orang luar, terutama yang pembeli tiket lah, ataupun yang terlibat, yang kita akan cari untuk join kita punya live competition ke kan. So kita nak yakinkan, kita nak convince orang luar untuk beli, untuk register. So itulah antara tugas utama lah public relation, untuk convince people. Kalau ada isu-isu berkenaan internal acara kita, public relation juga perlu cover untuk dia tidak tersebar sehingga semua orang tahu. So menjaga aib sesebuah acara pun generally lah tugas public relation. Okay, public relation ni adalah seorang yang defensif. Seorang macam saya cakap tadi lah, aku cakap tadi, dia perlu protect, dia perlu convince, dia perlu justify acara itu kepada orang luar. So kalau macam acara itu ada shortcomings, acara itu ada kelemahan di mana-mana, so public relation ni perlu bersikap defensif untuk menjaga credibility sesebuah acara yang dia contribute. Okey, dan seterusnya adalah stand kepada public relation, iaitu attitude. Attitude perlulah rational, jangan terlalu emotional dan juga jangan terlalu rational. So dia perlu balance di antara emotional dengan rational. So kalau terlalu rational sangat, dia jadi macam formal sangat. Kalau event tu macam event fun, tapi dia balas tu macam terlalu formal, so macam tak shock juga. Orang nak join pun macam, malah dia ni formalnya. Padahal event contoh event komedi, so tak shock. So emotional and rational kena maintain sama, dan jangan terlalu emotional sangat. Contoh dia emotional ni melibatkan personal lah. So personal dia, contoh dia hantar assignment lambat ke, dia kena marah dengan lecturer ke, dia bergaduh dengan dia punya teammate ke apa ke. So dia nak, macam dia nak marah, dia termarah dekat orang luar, dia termarah dekat public, ataupun dia termarah dekat social media acara contoh, sebab orang tanya macam-macam, orang tanya bukan-bukan. So dia kena jaga emotional dia, dalam masa yang sama dia kena jaga rationality dia. Dan definisi kepada public relation yang terakhir adalah seorang yang berkomunikasi. Sangat penting PR dari segi cara dia berkomunikasi kepada public atau kepada orang luar. So dia kena tahu macam mana etika, kalau bercakap dengan VIP tu macam mana, kalau bercakap dengan audience ataupun pembeli tiket tu macam mana, kalau bercakap dengan artis tu macam mana. Especially artis, seorang PR tu kena pandai bercakap supaya kita dapat nego dengan artis tu lah. So untuk dapat sama ada harga murah ke, sama ada nak dapat artis, package artis. Contoh kita approach company recording, so dia bagi package, contoh RM10,000 dapat artis sekian-sekian. So dapat 2-3 artis, macam tu lah. So kena cara berkomunikasi tu kena pandai, untuk kita pandai negotiate dengan orang luar. Okey. Ayah, bos cakap ayah boleh masuk dalam. Thank you, Mr. Saleh. Saya sekarang masuk? Ya, salam. Seterusnya adalah objektif. Tujuan utama seseorang public relation adalah yang utamanya adalah communication. Untuk jadi well response dari segi information yang diperlukan dan juga dari segi information yang akan diberikan. So kena sentiasa alert, sentiasa well response. Jangan respon acuh tak acuh,
Jangan respon macam emotion macam saya sebut tadi, macam aku sebut tadi terlalu emotional. So kena respon tu kena pandai and kena cepat lah. Jangan orang tanya hari ni, esok lusa baru kita balas. So tak boleh respon. Itu yang pertama, itu yang paling utama dalam public relation. Okey, seterusnya objektif lainnya adalah assistant. Tujuan lainnya adalah untuk assist atau bantu pengurusan event tu secara keseluruhan lah. Kemudian membina public interest untuk kita influence certain group yang kita target. Contoh macam kita organize event sports, event run ke kan. So kita kena build interest dalam kalangan orang-orang yang main sport lah. Dalam kalangan orang-orang yang selalu join run. So kita macam mana kita nak build interest dekat diorang. Macam mana kita nak approach diorang. I mean macam mana kita nak approach diorang like dalam social media. Macam mana ayat-ayat advertisement tu dapat catch diorang punya interest. Macam tu. Untuk kita build public interest. Keberadaan public relation juga untuk counter negativity. Counter negativity daripada public. Contoh sebarang komen, sebarang persepsi jahat, persepsi tak baik, sebarang kritikan yang dilontarkan. Counter tak semestinya kita deny komen atau kritikan tu. Mungkin kritikan tu betul. So counter tu dari segi kita mohon maaf ataupun kita boleh explain. Kadang-kadang benda tu sama ada salah faham ataupun memang salah orang luar ataupun salah kita. Jadi antara kita explain ataupun memang salah kita minta maaf. Macam tu. Jadi cara macam mana nak explain, cara macam mana nak apologize tu kena pandai lah sebagai public relations, terutamanya di social media. Okey, kenapa terutama di social media? Sebab social media ni orang ramai akan tengok. So orang ramai akan nampak macam mana kita counter dan orang ramai akan nampak apa kelemahan kita di dalam acara tu. Kalau orang yang kritik tu WhatsApp tak apa, di antara kita dengan dia. Tapi kalau di public kita kena pandai explain, kena pandai justify sebab orang lain tengah tengok. Orang lain tengah tengok apa kelemahan kita yang dikritik dan apa yang kita justify. So tak bolehlah kita nak mencarut ke, kita nak emotional ke. Sebab kita PR, public relation ini mencerminkan ataupun duta kepada sesebuah acara. So kalau buruk public relation, buruklah keseluruhan acara. Lagi-lagi yang melibatkan participation orang luar. Okey, dan public relation sebagai convince public untuk join. Ni dah explain dah tadi. Dari segi communication kena well response ataupun kena well explain untuk kita convince public untuk participate kita punya event. Hai Api, kusangka kau pandai. Rupanya kau api bodoh. Nah, Okey, tugas-tugas utama public relation di dalam pengurusan acara ni dari segi teknikal lah. Tadi pun boleh katakan tugas juga, tapi ini dari segi technicality tugasan seseorang public relation. Yang pertama adalah invitation, invite VIP, invite artis, invite performance, invite siapa-siapalah. So invite tu, ada ni speaker, sekolah atau organisasi luar. Tu invitation lah. Biasanya paling kurang pun, paling minimum pun sesebuah event tu perlu ada VIP. So macam mana kita nak invite? Kalau back 5 to 6 years back tu, kita ada hantar surat, kita ada hantar card, macam tu. Tapi sekarang ni ramai guna WhatsApp sahaja. WhatsApp pun boleh, nak buat surat pun boleh. Tapi key point dia adalah beretika, profesional dan ayat tu sopan santun. Itu key dia lah. Tak kisahlah kita hantar invitation pakai card ke, pakai WhatsApp ke. Yang penting 3 benda tu. Okay, seterusnya adalah assistance ni kita dah invite tadi. Orang yang kita invite atau VIP yang kita invite tu pada hari kejadian, kita perlu assist dia. I mean contoh kita like catering and logistik akan pick up dia daripada main entrance, datang ke tempat parking. Kemudian public relation yang sambut daripada tempat parking yang dah di-reserve untuk dia oleh catalog tu. PR akan sambut, terus bawa ke dewan acara ataupun dewan makan, tempat menunggu dululah. Daripada PR akan assist dia start daripada kereta dia parking, sampailah event semua start pun kita kena ada berdekatan dengan dia. Sampai dia naik pentas pun kita kena assist dia dekat depan stage. Kemudian habis semua, sampailah kita hantar dia balik ke tempat parking tadi. So hari kejadian PR akan sentiasa berada di samping, sama ada VIP ataupun artis ataupun speaker, dia akan sentiasa berada berdekatan. Okey, yang ketiga adalah information, providing clear information needed. Okey, PR perlu alert tentang kalau ada perubahan ataupun information yang asas kepada program, untuk kita boleh bagi tahu orang kalau ada pertanyaan, ataupun kalau tak ada pertanyaan pun kita kena explain well dekat diorang ataupun dekat social media how good our event is,
how entertaining our event is. Jadi kita kena provide full information yang clear dari segi contoh hari bila, tarikh bila, dekat mana, siapa artis. Jangan letak contoh kita just bagi tahu kita ada event sekian-sekian, yang akan datang artis. So tak tahu bila event ni, pukul berapa, dekat mana. So macam itulah. Kita kena provide clear information tentang acara. Harga tiket berapa. Okay. Dan last kali adalah participation. Handling participation part by public including online registration. Okay. So yang akan create, contoh kita nak buat online registration. Online competition yang berkaitan online lah, yang buat Google Form tu. So yang buat itu adalah public relation, sebab public relation kena sentiasa keep update dengan orang yang nak join event kita tu. Kita akan jaga, kita akan sentiasa dapat update ataupun kita akan sentiasa monitor online platform kepada acara kita. Ini sebelum acara lah. Kalau kita ada buka online registration ke apa ke, so kita yang monitor, kita yang admin kepada form tersebut, online registration tersebut. Okey. Alamak. Angkat itu pun tak larat kak? Bukan tak larat, cik. Saya memang semangat, cik. Dan yang terakhir sekali adalah challenges kepada public relation. Banyak challenges, memang banyak challenges, tak terkira, tapi ini adalah dua cabaran utama kepada public relations. Apa dia? Cabaran utama kepada public relation, yang pertama adalah wrong atau negative perception. Wrong atau negative perception ni macam aku dah sebut tadi, melibatkan 3 situasi. Situasi pertama memang bukan salah siapa-siapa, which is salah faham. Situasi kedua, salah public, tak kisahlah public tu guest ke, speaker ke, audience ke, participator ke. Dan yang terakhir adalah salah intern atau salah kita lah, kita ataupun kawan-kawan kita di dalam acara. Jadi ini memang akan berlaku, memang tetap akan berlaku, walau macam mana kita cuba elak, dia tetap akan berlaku. Yang menjadikan dia cabaran adalah bila ia tersebar di social media. Macam aku dah cakap tadi lah, kalau dia WhatsApp, dia deal antara dia dengan kita, so tak apa. So kita boleh settle lah macam mana nak settle, macam mana nak justify, macam mana nak bincang, macam mana nak selesaikan. Tapi masalah dia bila dia sesuatu perception atau sesuatu yang buruk berlaku tu, dia tersebar dekat social media. Ini menjadi masalah. Sebab apa? Sebab ia menjadi tontonan atau dia menjadi observation public. So public semua boleh nampak. So oleh sebab itu PR kena betul-betul profesional, betul-betul rational, dan yang penting jangan emotional. So kena respon baik-baik. Memang kalau orang yang nak kritik ke, orang yang nak komen ke, memang diorang akan ikut emotional. So emotional untuk diorang memang number 1 lah. Tapi kita tak boleh balas dengan emotional. Kita kena balas seprofesional yang mungkin. So itu adalah cabaran dia. Macam mana kita nak cater negative perception atau negative situation dengan cara yang profesional. Sedangkan orang yang satu lagi atau pihak yang satu lagi tu memang terlalu emotional. Itu adalah cabaran dia. Cabaran yang kedua adalah ni salah kita, our own mistake, shortcoming of the program. Ini tak perlu nak tunggu orang kritik lah. Kalau memang event acara tu ada shortcomings daripada kita, which is bila aku sebut shortcomings, maksudnya it is a major shortcoming, bukan shortcoming yang minor-minor ni. Shortcomings yang major, yang besar. Contoh macam artis datang lambat. Lambat tu bukan lambat biasa-biasa, lambat sejam lebih, ataupun perbahasan speaker tiba-tiba jadi politicking, tiba-tiba involve politics, which is tak ada kena-mengena dengan topik asal, ataupun technicalities issue. Contoh macam buat konsert, tiba-tiba setengah jam hingga sejam mic tak function. Shortcoming yang major ni tak perlu kita tunggu orang kritik. Kita sendiri PR kena stand forward, jelaskan terus. Minta maaf atas shortcomings. Kena sebut detail lah shortcomings apa, A, B, C yang major lah. Minta maaf atas shortcomings. Ceritalah kalau nak justify, boleh justify, tapi jangan terlalu banyak justify lah, nanti nampak sangat macam bagi alasan. Kalau perlu justify, dan bagi tahu apa effort kita buat untuk tangani shortcomings. Dan yang terakhir sekali, kita kena acknowledge dan minta maaf. Itulah. So apa yang cabaran dia adalah cabaran dia untuk kita acknowledge kita punya major shortcomings tadi tu, dan untuk kita minta maaf. Itu adalah satu cabaran yang besar. Sebab kita akan keep cakap, ni bukan salah kita, ni bukan salah kita, orang ni yang macam ni, orang tu yang macam ni. Tak boleh. So kalau benda tu berlaku dalam event kita, tak perlu nak cari salah siapa. Kita terus stand forward dan kita terus acknowledge dan minta maaf. Itulah. So beza yang pertama tadi, yang pertama tu negative perception tu, maksudnya ada orang sampaikan negative perception kepada kita punya acara dekat public, dekat social media. Macam mana kita nak act professionally, itu yang cabaran pertama. Cabaran yang kedua, kita ada buat major shortcoming dan kita perlu acknowledge dan minta maaf kepada public atau orang-orang luar yang terlibat dengan acara kita.
Okay, alright. So, itu sahaja secara yang serba ringkas berkenaan public relation. Kalau ada apa-apa nak tanya, korang boleh drop komen. Dan jangan lupa like, share and subscribe. InsyaAllah aku akan share lagi berkenaan pengurusan acara di masa-masa hadapan, insyaAllah. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.